Selamat hari Minggu mari hita saluhu nah damang dainang nah hina holongan hari Minggu di guari hari rea daging dohok mudar nitu hata Yesus Kristus. Songon nang diajar hotu hita sian najulu ia pangatusio taringot tu hari Mingguon ima tonani Yesus taringot tu pamatang doh mudar na nagabi gugu nagabi bohal dihita saluhu na nang majalo ibana pamatang doh mudar ni Kristus ima sada ulaon di sakramen Ekaristia Badia na tareahon alani tonana sadiri di baga sabari tanda uli sadarion tabegedo idok ibana jalo hamuma dagiku doon Markus 14 ayat 22 di bagasa bertanda uli sadarion jala ido ibana mudar hudoon mudar para padanani naniusehon humokop toro palak. Jadi saluhuna holan akasisean naung pinili naido nadilehon ibana to honan lau mangula honon di bagasan hapor seota ulaoni diulahon akamali marhite tohonan hamalimon naung jinalo nasida alani ido Yesus sadiri manonahonon tuhita saluhuna asa gabe songo padan nai baru molo di padan narobi marhite akapeleado bangsa Israel di pabadiahon di pada nai baruon Yesus Kristus sadiri do gabe peleani ibana sadiri mangulu di tonga-tonga ni saluhut ruas naung pinili nai marhite sakrame padidion. Selamat hari Minggu madihita saluhut na damang dainang nahina holongan.